IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Tapno maawatan pa'y tinalawlawa kay papanandag iti Balikatan Excercises a maararami dito'y Laoag City. Nakaistorya tayo ni Professor Carl Lenin Benigno, may sa political science expert ken manursuro iti Northwestern University Laoag. May papanti posible nga implikasyon daytoy ti agtultuloy a sigalot ti China ken Pilipinas iti West Philippine Sea. Anya ti implikasyon daytoy mapaspasamak Balikatan, Jay Lapas. Ito yan tayo, politically speaking. Moyo po dito Balikatan Excercises ket ado ti aspeto nat detoy ngem no i-explain tayo dito iti mapaspasamak nga geopolitics iti Southeast Asia ket dito exercises ita nga mapaspasamak ditoy Northern Luzon, particularly ditoy Laoag City, Laoag City. Ket mabalin nga dito ket a show of unity, deterrence, and also projection. Unity kung nakta dadad kitay nasyon apo no magpapada ti taktak dira na dito issue ti South China Sea o West Philippine Sea. Ket mabalin dito na platform tapno i-enhance dati capability da nga magkapagtitinulong in case nga ada mapasama ka madi. May kadwa dito issue ti China ken Taiwan. Mabalin nga possibility pa dito nga ti exercises nga mapaspasama kita dito in Northern Luzon ket mabalimit nga in preparation iti anya man na contingency nga mabalin nga maramid ti nasyon tayo ken digiti allied nations apo diri kadwa tayo nga countries like America, Japan, Australia ken dumapay nga nagparticipate iti daytoy nga activity when training. Another aspect apo ket enhancement no kasi dito Balikatan Exercises ket nabayad ng programa ti Armed Forces of the Philippines dito yun. And initially nag-start dito just between the United States ken America lang. Ket dito ket training ti interoperability kahit nasawen dito nga training ket sanayan na no kasano ti pinag-operate digito nga nasyon no, in case of conflict no kasi ada digiti platform na involved no adda man gubat like digitoy naval assets, artillery assets, ground assets, ado ti platform na involved communication. So kasano nga mausar digito nga platform no adda actual nga engagement. So dito iti may isang rason na ket of course ang tiliplipatan ni China no the possibility is that ni China mabalin na nga makita dito as an escalation kasi of course ang multimate nga umingingar tayo against China kaditoy treatment na kandigitoy Coast Guard, Bureau of Fisheries, and the fisher folks tayo apo no ito'y areas nga covered the exclusive economic zone tayo nga kanayon na nga violated. Kaya tumingingan tayo and then makita da nga the joint forces military activity with other countries mabalid na nga makita dito akas escalation. Kaya kanayon na nga ibagbaga apo nga every time nga ada war games into Pilipinas ket ibagada nga we are playing with fire ket ibagada nga it is the Philippines escalating. So ado pa yung aspeto no pero I think definitely kaasitgan na mabalin tayo nga i-assume nga mabalin nga impact na iti dayto nga activity nga mapaspasama kita when training nga mapaspasama kita ditoy Ilocos Norte. Anya may ti personal reaction tayo apo? Well, of course, personally, I think
uh, the government, I think, needs to slow down. Nakita tayo noon at napasamak dito'y Iran, no? Ito'y Persian Gulf. Ket numan adda conflict, ada impact nat iti ekonomiya at iti sibubukal asang lubungan. Ket DJ ket ada yupay DJ apo, no? Persian Gulf, ket nakita tayo ito naging impact nat iti ekonomiya tayo. Di pa nagtrabaho tayo, talaga nga naapektaran. We made the adjustment. Ket I think one word, narigat. So I think the objective dapat ng gobyerno tayo is to no man at the issue with China, ket dapat ket agtugaw tayo ket i-encourage tayo ti China kan international community na pagsasaritahan tayo ti gusot. Ket han dapat nga antay mapan iti sitwasyon nga ada gubat, kasi gubat mutay-meten nga ti gubat ket awan maited na nga nasaya at inti ekonomiya ken iti bibiyag ti tattao dito pagilian. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.